ekkán Bormá zubanor ekkán hóbor diyé diya. 11 minit 29 sekend, yáni 11.5 minit. Beci lamba video clip yián. Añí matáttu hodúran ek fúnni, ar ekkán ó fúni, Tumiya Naingor fotó loiyóre ar hodún Mogor maiyafuain tebare uñti uijja mikká dehá diya. Screenor maze zará Burmese fori zano, fori saile hoi fariba eçé kilikké. Tumiya Naing Tobung Opui. Buijjó né? Tumiya Naingor Tobung Opuir dase lingle hoó de, itará maincór loiyóre lingle goródde. Sóiyi hóboror dase itará maincór muúntu nohoór, ítarar koumoré. Buijjó né? Screenor maze leká asé de yián fori saile buzi fariba. Eçé zará Mog hotá, Bormá hotá buzó, onora goli saile buzi fariba. Iín honó Ruáingaye hoódde no, oinno koume hoódde no, óde tarár Moge hoódde. Eçé midiyattu hoódde, Tumiya Nainge hoódde, Mog ókkol loi tar koum loiyóre hoódde íte lingle gorér, ke ling kicci gorér. Ehón 2-3 macór bútore Mog bagi ókkolor hoódde thong thong hoódde házar házar Mog ókkol mori giyói, Mog bagi ókkol. 2-3 macór bútore yá, yar agor gín nohoór. 2-3 mac, 4 macór bútore thong thong Mog bagi ókkol mara giyé. Ziín mara giyé hítarar femilire ite nofúnar, luwai rakér hóborre. Ite nofúnar. Yar baade hoódde militari hókumote itará hoódde goltir sáñte, hoór, goltir sáñte Arkanore kobza goilleyó, militari hókumotor hañsé plane asé, plane loiyóre mare de endilla bom ókkol asé, sá samana hín militarittu asé de, buijjó né? Tóile hín hámaká maribó, Mog bagi ókkol gáñthi sai sai hámaká maribó. Tóile e Mog bagi ókkol hín sang sang moredde. Buijjó né? Sang sang moredde, aijja yián to 2-3 macór bútore sang sang Mog bagi ókkol moijjé, ziín dase Tumiya Nainge ítarar koumore nohoór, moijjé de ítarar femilire ítara hóbor nozanar. Aró ki hoór ki Tumiya Nainge, honó midiyattu, honó ekkán hóborottu, hóbor hín notulíba. Mog bagi ókkol moredde, hín dase notulíba, mana gorí di raikké. Ite koumor loiyóre beci dhoóñr dúkabazi, dagabazi gorér en hoódde. Tarár Moge hoódde. Uggúa Mogor maiyafuaye ki hoór fúno. Insanottú hañsai foribó, hañdai foribó. Lekin itará hotá óilde, ibar hotá óilde, añára ekkúti hañdar maze. Ei zonne añárar hálot beçi ibar hotá zará Mog hotá buzó, onora fúnile buzí faribá, beçi bái ki interview di, yar maze aiyér, midiyar maze aiyér, buijjó né? Tóile añí cúruttu hoddúr fúnni, aró uikká, aró bout zone interview diyé de endilla táibo Mog ókkole. Te hálot hákikot hóbor óilde yián. Mog bagi Tumiya Nainge dase Mog ókkol sang sang mori zargói de híinor femilire tará hóbor nozanar. Táke tar koume dase, hé, mani Mog bagire support gore fán. Moredde hín deháile Mog bagi maze manúic ar nogolibo, itare tar koume support nogoribo. Yiántu 2-3 mac, 4 macor bútore hoódde Mog bagi thong thong mori giyé goi, mara giyé, hé, iínore ite luwai raikké koumor muúntu nohoór. Ítarar hás gorí moijjé de ítarar femili uddá nohoór, hóbor nohoór. En hoódde buijjó né? Iín honó Ruáingar hóbor noó, hé, honó oinno koumor hóbor noó, óde tarár koumor hóbor. Óde tarár Mogor moóni ókkole aiyóre eçé interview dóde onora fúniba. Tar mani uottú militari ókkole maijjé, Lamattú aijja foijjonto de asé, ARSA de asé, buñda buñda maredde. Buijjó né? Sang sang Mog ókkol mari féledde. Bout zone deikkó de óibo, video clip hín eçé share gorónor mana hísabe de asé. Hé, bout ókkor jomator bái indor egana uccí zará asé baáre, ítarare hás maze diyé de, saiyé de endilla óit fare. Buijjó né? Ín sang sang moijjé de, Mog ókkol sang sang moijjé de. Ustad Khalede maze aiyóre hoiyé de no fúno, ó Mog ókkol, tuáñrar mora, Mog mora bacólla añára tái no farir, Mog mora gín ekká loi zogói. Aró aiyó, tuáñralla añára intizar gorí de aibólla. Hotá hín misá noó. Zará sogú deikkó, eçé share gorónor mana hísabe, share gorí no farir, buijjó né? Iín Mog ókkol sang sang moijjé yó moreró. Banai dina raitta maramari de íbar maze hodún Mog moijjé yiántu yá. Bangladec címa loiyóre yián zará sóiyi hóbor deikkó, onora deikkó, híin no deikkó de óibo. Toi oinno oinno kiyá ziíne ARSA re support no goré, ítar dhoilla bodhoilla hoibó, añárattú híin fúnai no farer, híin juab diya no farer. Hás gorí e hókor jomaatore zará support goró, mor báiyain. Añí arekbar hoóir, onora ibá akéri wokto. Wokto ibár maze eçé Arkanor maze militari nái. Mog baginore ze zenti faro enti mari, añárattú dase hom se hom ebbe no faille udda Butidong, Maungdong, Raididong, yiánore kobza gora foredde. Mount Abu Butidong, Rasidong yiánoré Rohingyar hotá maze aá foribó. Toi duniyai ekkán guli goríbo de. Yián ebbare akéri hotá. Mount Abu Butidong, Rasidongoré zotodin fán ó Rohingya ókkol kobza gorí tuáñrar hotá maze aní no faro, totodin fán duniyaiye Rohingyar kiyá no matibo. Ende alu di diyóre de asé, gorír fán, gorír fán gorí, ítarar ham ítara gorédde. Íinor moksod ar dhoilla, añí yar age bout bar hoiyí de asé. Mogore Mogor átot tuli di, hé? Arkanore Mogor átot tuli di, Rohingyare Mogor gulam banai don. Ítarar moksod óiye de. Yián añára honodino kobul gorí no faijjum. Yián honodino óti di no faijjum, Rohingya koum uciyar. Rohingya koum uciyar. Buijjó né? Eibar maze Mogore mari, añárattú ebbe hom no faillé uddúa, Rasidong no faillé uddúa, Butidong ar de Mount Abu añárattú kobza gorá foribó, Rohingya koumottú. Hotá buijjó? Allah subhanahu wa taala zaré zendilla toufik diye báiyain, hók adai goró. Ibá akéri mouka, endilla mouka ar no faiba. Allah añárar yián hondilla boktot diye, teknolojir ottór maze minetor hóbor minete loi faridde, minetor hóbor minete di faridde, héndilla boktot loire Allah añárare ei enkelab yián diya báiye di, gorá báiye di. Hotá buijjó? Allah saite bóli yar age gorí faitto. Allah saite bóli mamela yián yar age di faitto. Lekin añárare bokto hondilla diye. Endilla endilla bokto ókkol giyói, yar age jenosaid goijjé de iín, hé, duniyaiye no fúne, nize no fúne. Sóge no dekí, fúnni de, sóge no dekí. Ehón minetor ki minete dekór. Hondilla boktor maze Allah añárare yián, niyamot yián diyé só. Añárattú yián Allar niyamotor cúkuriya adai goríyore, añárattú, hé, nizor hókolla Rohingya koumottú, Rohingyattú jihad gorá foribó. Ere honikka loi no dibo, honikka gorí no dibo azikal. Honikka ere jan no dibo, mal dibo, hána dibo tuáñrare. Buijjó né? Hórat dibo de. Zominor hók honikka hondilla loi no dibo de, yián garanti diya hotá azikal. Bokto ibá loi, fura Rohingya koumore hoidde, uciyar zogói, zaré zendilla Allah toufik diye, onora adai goró, hók adai goró. Hókor jomaatore, Rohingyar 2 mac goríyore modot goró. Allah bekkúnore buzíyo.